Kamu kena 2000. Jalan. Ya. Jalan-jalan di Pasar Gunungsitoli. Lau coba. Oke, saya tahu lau. Zato zi lö nihalö da. Hatö da'ö ya. Ya. Aduh, hatö da'ö ya itu. Aduh, mahal na. Bisa. Oh, bonus sekarang. Kan. Oh. Ya, acara lah. Oh, video. Luar-luar dania, atau babayakan apa nyanyi nara, ya. Kita mau apa itu? Orang kerja juga cari makan. Oi, be, Ibu Pendeta Zeforo gitu. Hauga. Bahori bete. Oi, telepon dah. Aku ibe. Ke Gafanor. Tidak apa. Yo, fa gua uga imbalan, Ibu. Wah, sila karua manu. Ota imbalan. Yo, ke ku a. Laho dödögu, na no futa khöu gefedena. Wah, lö u'ila, yang penting wah, khö meladi imbalan ke, tapi na mana be ya terserah. Intinya umana ibu lö. Bawa no grau ga ngasih faner nih. Ayo muhalö khönia ya. Na muhalö nana. Ha? Coba da'ö ya, ya. Yo. Wow. Ya, ne da'ö. Wahe-wahe ba zinga lala da'ö. Baik, baik, kita udah. Keluar itu tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, uga za khö dödögu. Ba demo södö. Aku lebih awal. Momodel gina ola be zi oli da'ö föna. Ayo. Si mane khöda da'ö, ina ula ila badan ina da'ö. Berkata tak lari kan? Demi lo yan. Oh ya, lo foto-foto dah ada nih, ada. Betul, Abang. Berarti dengan tahalö nomo da'ö, jahe contohnya. Berarti dengan harga 200 juta terus ada menjawab, Bang. Dengan serti, ya udahlah. Ini unuki da'a. Unuki. Bakal iki jadinya mereka, Bang. Hah? Enggak, oh, mege me anu, buat ba museum. Jadi, barang berjalan itu, oh, berarti betul. Tapi so, sakali, udah lah, mengenal 500, saya belum. Belum udah sih 200. Saya kata dan niha secara logika, niha so wöli ba da'a furi. Ba munggalai re. Ini soalnya. Hanya so wöli naik ke apa tak? Dan lau optimis ya. Bisa nomor-nomor anu. Nomor kota aja. Ba au kami kebanyakan. La ila likhö, ta bedo la ila likhö. Hah? La ila likhö. Syukur, syukur. Toko. Kaliki.